Belano kharujana kotoma haike belano kharma singsa kotoma kaisa haina hai chini mangplio kase febiruka khuai Ramchandra Gat be khobjak Poddobil blog ni andaro tuiduljak khoroksa takhuk Sujit Debormani sajak Nisha Deborma mungoi tal thamromui belano sakhamia haike ba thongoro klaijak class 10 pori tongjamani rungsirungi tongjamani phiaba tabuk tal thamromui rungnogo thangi meya sirgi meya bohogo bemar ungma bai operation khaina nangma bai tabuk rang kering mabai bialok lajak o tipra sarong thani o khagnang maya gnang tipra sarong thani lep sagam ni manui ani sajak hara hamjana hotini bikha haike ba jotoni sani chubachu sanjamani takhuk Sujit Deborma tei buma Gangarani Deborma khwai sakham nogo thangi nei maya gulo brokno jibi sakham nogo horjak maya gulo rang operation khlaina bagui rang mari 45,000 haike ba 45,000 sajakmani yagulo bongni yago rang kring mabai borok lukurung thani chubachu sana nangkha o khagnang o maya gnang o tipra sarok norok chubana muchung khangki norok screen norok account number nogui makhna norok ni bisingtui norok ni khoksa lepsa lepni bisingtui bukhukjak Nisha Deborma hamui phaitong huni chungchini channel bisingtui diayo tei Nini cherai sorry hamiani bagai bo dino operation khaina klai kisa sai khnari gadi Pese bani na. mo phainai Brihaspatibar ni 12 tariko operation khaina klai uta ingai tabu nini yago khai operation khlaina ni bagai rang rok busurok nang 50,000 na. ingai nini yago rang da tong tabu Kare. khoksa phano krei aboni bagai lukurok no je maya ganang lukurok jodi kharok tongnai rok tongkhang ke jesa ke phano nini cherai no banchiri narangna ni bagai operation successful khlaina ni bagai o rangno kisa chubachu khlaike belai no chanai te kun rok sana da kasarna da tong Kare. Buso na an cerai ni khai nangwa. Ngai dogo rona kite rang sano. Sana soba jo ngo khai ni. tamo bemar ngmani kunui asuk jingjalo khlaika kisa sai khnare gade tabo bomo high condition no tong Tam jabo. Aba operation khai na. operation khaina ni bod dino khlaika doctor rok ni report ni hisabe 12 tarik. mo phainai buskang ni 12 tariko operation khaina klayo Kalai. hingai tabo tamo kasarna ni muchung sai khnare gade operation to khlainai ঠিক আছে Operation khai ni abo